ГӀадат гурлъугъаб аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, абулеб бугеб, бищун кутакчи вугин, дов речӀчӀан хун цинги цо чи хинавул чи гурел, гьеле гьеб ццин бахъараб мехалъ, жиндаго тӀад кверщелабиз кӀол чиха. Бокьа-бокьа жо абизги биччаварев, бокьа-бокьа жо гьабизги биччаварев. Ва салафу-салихӀазул цояз абуго, имам Гъазалияс рагӀчӀунарул гъурагӀаби ИхӀяалда, дуца хӀаракат бахъин, ццин бахъинчӀго вукӀин. Вообще, гуха, бокьараб хӀалда ццин бахъинчӀо вукӀин, хӀаракат бахъил дуца, гьеб буха уже хӀалимлъи бучиясул, гьелде абула хӀалимлъи абун. Ццин бахъинчӀо чӀез дуд кӀол гьечӀонани, гьеб хӀал жеги мун щун гьечӀо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалги абулего, «Иннамал гӀилму биттагӀаллуми вал хӀилму биттахӀаллуми». ГӀилму щолел чиясе лъазабун, хӀилмуги букӀунила хӀалимлъи чияс бачӀинабунха. Кинавго чи дол тӀабигӀаталда вижун вукӀунар дов. Доле гъодин ццин бахъараб мехалъ живго ццин къурчӀун, къурчӀун гъоб тӀабигӀат бачӀинабун, гьеле гьеб ццин бахъинчӀго дуд чӀез кӀол гьечӀунани абулего дов салафазул чияс, дуца дурго мацӀги, дурго квералги кверщел гьабил, дов контролировать гьабил, бокьа-бокьа жо абизе мацӀги биччагеха, цинги бокьа-бокьа жо гьабизе кверги биччагел. Цо чи вукӀуна цо къуват вичи, цинги цояс ццин бахъан досуса кьабуа, тункуа, гьеле гьеб хӀилму бачӀинабиз ккол нилъеца, гьеле гьеб ццин бахъараб мехалъ, бокьа-бокьа жо абиз биччачӀого, гьеле гьеб Аллагьасул къадаралда нилъер камилаб иман гьечӀолъи, гьеле гьедин бакӀалъ загьирлъун нилъерха. Гьедин чанго батӀа-батӀа жо букӀуна, бокьа нилъер, нилъец кӀалалъ бугин абули, цинги хӀакъикъаталда доле гъодин ситуациялъ ккар мехалъ нилъер цӀакъ загӀипго батулха. Аллагьас иманги нилъер киназего камил гьабеги, гьеб камил гьабиялъе ругел сабабал, гьеле устарас нилъер тӀадкъараб вирдал камил гьабун гӀужда тӀуразе тӀоцебе диеги хадуб киназего Аллагьас тавфикъ кьегиха.